Ahoi, Matrosen, willkommen zurück bei Raft. Raft, Raft, Raft. Zusammen mit dem Manu. Hello. Ei, ei, Matrose. Hello again. Ah, den magst du. Ich hab dir die Planken, oh Gott. Schnuckel, Hasi, Pupsi, Mausi. Schatzi, Bärle, Pupsel. Wir haben ein Problem. Na los. Kannst du mich retten? Bitte. Achtung, Hai. Mach nix. Wo ist Schiff? Oh, Hilfe! Jetzt fahr ich jetzt halt hinaus. Oh, schau mal, Brett. Nein! Nein! Bitte überleb einfach. Ja, ich bin dabei. Au! Oh, ja. Hallo? Ah. Ah. Jetzt bin ich aber fast tot. Haben wir wieder. Warum geh ich schon wieder ins Wasser? Ich weiß nicht. Weil's dir grad so gefällt da drin. So, die ersten zwei Nahtoderfahrungen in Raft. Nahtod, das war Tod. Ja, das nehmen wir nicht so. Hallo? Ich bin vom Schiff. Aua! Oh, mein Herz. Eine Leiterplatte. Ich muss mich jetzt unbedingt regenerieren, weil sonst bin ich tot. Kupferbarren haben wir auch noch nicht erforscht. Ich baue jetzt einmal ein wenig dran. Was ist das? Erforschen. Ah, jetzt können wir Leiterplatte machen. So. Wo ist denn eine Leiterplatte? Leiterplatte. Leiterplatte braucht man zwei Kupferbarren und das und das und das. Hoi, mach ich gleich. Leiterplatte, eine Antenne, ein Empfänger und ein, weiß ich nicht, was das war. Ein Sprinkler. Oh. Wie funktioniert denn der Sprinkler? Ich hab keine Ahnung. Ich mein, dazu da, um Felder zum Bewässern, wenn du Tiere hast. Oder? Sag ich das richtig? Bewässert deine Pflanzen automatisch. Es scheint jedoch eine Batterie zu fehlen. Ja, Batterie. Auf hoher See. Gute Idee. Kann man bauen. Verfickte Kacke! Geh wieder auf dein Boot. Hast du unser Floß erweitert? Ja, jeweils auf links und rechts um eine Reihe. Das hast du aber toll gemacht. Ja, und ich tu dann gleich mal ja noch mal ein wenig weiter erweitern. Dafür kriegst du definitiv ein Lob. Ja, das find ich gut. Ja, das find ich gut. Ja, find ich. Da ist noch mal eine kleine Insel. Das Einzige, was dort war, wäre ein Baum zum Abhacken. Naja. Wie funktioniert eigentlich überhaupt die Physik in Raft? Was genau meinst du? Die Game-Physik. Steuern wir durch eine Welt, die wo eine Kugel ist, oder steuern wir durch eine Welt, die wo quadratisch ist? Weißt du das? Puh, das ist eine sehr gute Frage. Ich weiß es aber nicht. Brauchen noch zwei Nägel, haben wir da was? Ja. Du brauchst Schrott dazu, oder? Schrott, gell. Wart, ich drop dir gleich. Ich hab schon Schrott. Alles gut. Was? Ich baue nämlich jetzt vorn gleich nochmal zwei Fischernetze dran. Fischernetze? Ja, die Fischnetze da. Haben wir so viel Holz? Ja, ich schon, weil ich jetzt schon mal 40, 50, 60 gesammelt hab oder so. Ja, 13 aktuell. Aber ich verbrot so, weil gleich zum Fischen, Kochen und alles Mögliche. Ja, das ist das auch noch. Ich hab jetzt nochmal vorn dran gebaut. Ah, hey, du Saublöde. Entschuldigung. Ein Reiniger. Ich brauch noch zwei Planken, dann kann ich einen Reiniger bauen. Dann können wir endlich den geschissenen Ding da weg da. Aber ich tät erst sagen, wir erweitern mal unser Floß, weil aktuell kommen wir recht gut klar. Ja. Wie schaut's denn essensmäßig aus? Kisten noch voll? Ich glaub, sehr gut. Ich hab schon lange in Kisten nimmer reingelangt. Du dumme Dreckshuhr. Hast du einen Speer? Nein. Bau dir unbedingt einen Speer. Der baut uns die Sammelnetze weg. Warte mal, wo kann ich jetzt noch dran bauen? Net Drabau, wo kann denn ich jetzt noch? Ja, bitte. Wo is er da? Da. Ich hab noch so viel Zeig. Wie hast denn du jetzt sortiert? Das is Metall und Kupfer. Hab ich aa noch a bissel was. Und aa noch Lehm. Lehm hab ich aa noch. Ich tu jetzt den Reiniger erscht emol do ei, bis dass mir unser Floßgröße erreicht haben. Jupp. Weil ich damit Scheiße bauen. Das tu ich aa noch do eina. Do wird mir der Mani, glaub ich, wieder schimpfen, aber das macht nix. Sowieso. Dann gefällt ihm die Aufteilung wieder net. Das is mei Plastik. Warum is eigentlich unser Segel zu? Net. Ich hab's net zugemacht. Net? Rezept Weil das nie wieder aufgemacht. Kann sein. Au. Kann durchaus sein, gell? So wie ich bin. Bist schon jetzt, sie haben sich jetzt schon wieder rentiert. Okay. Das ist dein Handy. Ah, irgendjemand streamt auf Twitch. Sollt ma nachschauen, ja? Okay. Na. Wir machen keine Schleichwerbung für alle Content Creator. Ja, man muss sich gegenseitig unterstützen, ne? Ja, doch, wart, dann schau ich nach. Nancy! Okay. Nancy streamt. Kennst du Nancy? Natürlich kenn ich die. So, ich brauch wieder en Haken. Ja, kein Haken mehr. Ah, jetzt hab ich nämlich schon viel Zeig machen. Was tut ma eigentlich mit den Insekten? Kann ma die dann essen? Oder was wird's denn? Hey, frag mich net. Ah, net schon wieder, ich mag net schon wieder sterben. Ah, ich mag aufs Boot, auf, aua. Irgendeiner wird schon erwischen. Jetzt wollt ich sagen, da hinten is e Insel, aber dabei is der Mond. Da hinten is wirklich e Insel. Links. Wo? Links davon. Ich seh keine. Schwache Grafikkarten. Kennt ma schon wieder. Ah, jetzt is das. Jetzt! Ja, das is e einigermaßen große Insel, da kann ma drauf zusegeln. Die nehmen ma noch mit. Weil da kann ma e bissel Holz abhacken auch. Oh. Magst du mal schnell herschauen? Ah? Ich hab da was für die. Was denn? Mei Mezzomitz. Fast, ja. Schee, wie sich das Teil rentiert, das Auffangnetz. Ich brauch noch e wenig Schrott. Und schon wieder zwei Planken drin. Oh, und die dritte hab ich verpasst. Lol. Ich hab mal en Metallhaken gebaut. Is gut. Wir haben den Stuff ja. Ja, eh. So. Jetzt, wenn ma noch e Bett hätten, kann ma sogar die Nacht überspringen, aber ich glaub, das wird nix. Jetzt noch mal e wenig braten, weil ich hab noch e bissel Zeig im Inventar. Ich mag dei Sortierungssystem net. Das is gut. Schee, ich hab's vorher grad noch gesagt. Wird mich gleich wieder zusammenscheißen, weil mir das System net passt. Alter, was tu ich? Was denn? Treibst du? Alter, mir haben so viel Steine. Brutal. Ich weiß gar net, für was da ma die noch alles brauchen kann. Steinaxt, sowas. Ja, aber sonst. Okay, das System können wir anders machen. Alter. Ich bin schon wieder von deim verfickten Boot. Es is alles scheiße. Na, das darf ich jetzt auch net so sagen. Nein, man muss aber das Positive sehen. Ich hab zum Beispiel schon wieder en Haufen Planken gesammelt. So, ich brauch halt noch mal drei Schrott. Gut, Schrott müssen wir aber wieder sammeln gehen. Auf dem Grund des Meeres. Manuel, kannst du e bissel, na, wart, ich mach schon mal e bissel nach rechts driften und jetzt fahren wir vorbei. Haben wir en Anker? Noch nicht. Okay, machst du noch einen? Kann ich, wenn ich's schaff. Hast du zwei Planken? Oh, Planken hab ich. Wie viel? Zwei? Hab das hingelegt. brauch gschwind e Getränk. Gönn dir. Ich mein, ich hab noch mehr eigholzt. Ja, grad Salzwasser gsuffe. Dann bist du da schlauer. Na, wieder mal e wenig gibt's Essen. Dass einfach schon wieder finster is. Warum ist es immer dunkel? So, Wurfanker is draußen. So. Ich darf jetzt schauen, dass ich mal was zum Saufen krieg. Ah, das hab ich schon. Wart, ich füll gleich noch. Kannst du was anderes da? Ja, ich hab schon. Ich hab schon noch gefüllt. Gut. Dann gehn mer runner, oder wie? Wart, sofort. Möcht gschwind noch Metall schmelzen. Okay. So, was hab ich jetzt noch an Rohstoff? Oh ja, noch acht Nägel herin. Hoppala, hoppala. So, ich nemm Planken mit, ich nemm Nägel mit. Das können mer noch mitnehmen. Das da. Schau mal auf die Insel rauf. Gebratene Ananas. Dann hauen mer jetzt noch Mango rein. Wassermelone is eigentlich nur gut zum Trinken. Für Flüssigkeit. Ja, wofür brauch ich so? Is schon gut. Ja, das is gut. Ja, beim Mango-Samen. Mongo-Samen? Mango. Nicht Mongo, du Mongo. So. Mal, geh mal geschwind unter Wasser. Hallo. Hey, kannst du mal noch en Haiköder fischen? Jetzt is der Saftschak schon wieder da und ich hab mir keinen Speer gemacht. Ach, leck mich doch. Ah, muss auch nicht sein. Nö. Ah, na. Hi. Wo is denn mein Metallbarren? Ah, Metallbarren. So. Hab ich wieder en Speer. So, dann geh ich jetzt mal unter Wasser. Was is gut, wenn du unter Wasser gehst? Mein Hai gschwind eikauft. Weil bis dahin mir das jetzt gefischt haben, mein ich, haben wir. Ich glaub, wir killen ihn vorher. Ich spekulier grad. Weil ich glaub, wir haben die Ressourcen, dass ich mir en Metallspeer mach. Ich hoff, der is dann etwas. Hast du so viel Eisenbarren? Extremer. Ja. Ja, der wird's ein wenig schneller gehen. Ja, sogar genug Eisen, dass ich da noch einen mach. En zwoaten? Ja, dann hingworfen auf Kisten. Ja, gehen wir mal ab. Ja, wart noch, ich möcht noch nolegen. Ja, ich fang schon mal mit dem Kämpfen an. Oh, sauber Speckhaut. Na, komm her, komm her. Wo bist denn? Beim Schiff. Au. Ja, genau. Na komm. Ja, komm her. Such dir aus, wenn's magst. Ich hoff wirklich, dass das schnell geht. Bei mir hat er nochmal drei Hits gekriegt. Au. Ja, is übersehen. Haben nochmal mitgegeben. So, komm her. Tot. Na schau her. Ah, is jetzt wirklich ein wenig fix gegangen. Das läuft. Das läuft. Aber das, was waren das jetzt? 10 Hits vielleicht? Das is ja unterirdisch wenig für den. Also Steine nehmen wir nicht mit. Sand? Ja. Ja. Definitiv. Ich hab Kisten gefunden. Fischeintopf. Ja. Was zum meine verschmeißen. Wieder zwei Stein. Ich mach das war Sand. Oh, weiß ich nicht, weil wir den eigentlich nicht. Ja. Nicht hernehmen? Vielleicht mach ich mal einen. Ah, Sonntagseintopf oder so. Ein Sonntagseintopf am Sonntag. Ja, aber heute is ja Sonntag. Nein, eigentlich ja nicht. Ich hab noch a wenig Ton. Ich geh grad auf Kupferjagd. Oh, jetzt war's wieder so schön draußen. Seetang war aa noch so a Gschicht, kannt ma aa noch brauche. Gut, do is aber jetzt keiner. Tut mir sorry. Schade. Da is noch ein Käpfer. Wär ja auch zu schön gewesen, ne? Da is noch irgendwas anderes. Mal gucken, was is denn das? Braun? Das is Metal. Kupfer, okay. Braun is Kupfer, ja. Kurz noch a bissel Stein mitnemme. So, Sand. Zack. So. Hast du da bereits alles a wenig abgefischt? Das Gräbe, ja. Stein, Stein, Stein. Hast jetzt du noch en normaler Haken schon, gell? Ja, ich hab noch keinen Metall. Aber das is a Planke. Hallo, Planke. Macht übrigens en Riesenunterschied. Du baust ungefähr doppelt so schnell an. Ich weiß. Hauptsach, du weißt schon, wie das is. Ich weiß. Bitte noch a wenig Materialien sammeln. Da heraus. Ja, das is auf hoher See. So, jetzt geh ich wieder unter Wasser. Ah, da is der Mani. Hallo, Mani. Hallo. Ja. Da is noch a wenig Sand und a wenig Kupfer. Für was braucht ma eigentlich Kupfer? Später wahrscheinlich für die Batterie auch. Denk ich mal. Für Batterie brauchst du's, ja. Ein Metall. Für Leitbleche, Leiterplatten. Ah, Leiterplatten, cool. Freilich, weil es kann ma alles auf hoher See bauen. Leiterplatten, kein Problem. Easy. Mir hammer eigenständig, mir brauchen ma niemanden. Die ganze Bevölkerung is überflüssig. Ja, freilich. Das war doch das. Ich muss jetzt definitiv einmal googeln, was ma mit die Riesenmuscheln tun kann. Ich hab nämlich absolut keinen Plan. Hast du schon mal erforscht? Vielleicht is das der Fehler. Keine Ahnung. Ich nemm's aber jetzt auch nicht mit. Also eigentlich von meiner Seite aus kann ma davondüsen. Ja, ich tu dir grad nach, ob ich noch irgendwas seh, aber da is noch ein Korallenriff. Da, jetzt weiß ich's. Das kannst du machen damit. Du kannst aus einer Riesenmuschel ein Vogelnest machen. Das is korrekt. Jetzt is der Sack schon wieder da. Ah, gut, damit is fertig, ja. Ja, passt doch perfekt. X. Krieg ich die wieder zurück? Wo is der Letzte? So sieb gemacht. Manuel! Jetzt hast du's kaputt gemacht. Da kemmen alle Rohmaterialien eini. Hat er gesagt, der Bub. Ah, voll. So is der besser. Ein Hai hammer weg. Ah, nicht. So, das nemm ich her. Das kommt woanders eini. Riesenmuschel. Was kostet denn so ein Vogelnest? Sollten wir unsere Vögel mal beherbergen. Auf alle Fälle. So. Ein Palmblatt. Wart, ich tu grad noch Rohstoffe verteilen. Ich tu en Anker lichten. Jo. Weil ich raum jetzt bei mir komplett aus. Dass wir mal ein wenig Übersicht haben. Das Paddel hast du gekriegt, gell? Paddel hab ich, ja. Ah, mir kommen aber eh gut um. Was liegt denn da im Meer drin? Ah, Haikopf. Den hab ich mit Absicht da lassen. Aber, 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 weg damit. So, ich spar jetzt wieder Holz und Planken, also weg. Tschüssi. Holz und Planken, dass wir wieder mal ein wenig dran bauen können, aber die Folge ist zu Ende. Es geht bergauf, du, es ist schnell. Es tut mir so leid. Hallo? Was denn? Was denn? Was tut dir denn leid? Es tut mir so leid. Ja, wirklich. Ja, genau, das war's. Genau. Ja, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Like und Abo nicht vergessen. Und dann sehen wir uns in einer Woche wieder bei Raft. Morgen zu Forza, soweit ich das im Kopf hab, und zu anderen Projekten auch irgendwann die Woche noch. Rage Forza? Ja. Ja. Ja, das kommt auch, gell? Ja. Es wird jetzt umbenannt, das Projekt, auf Rage Forts. Auf alle Fälle. Ja. Genau. Wie gesagt, bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi! Arrivederci und ciao.